untuk menyambut bersama saya Wiwiata Jamian. Hidup bersih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kalau saya lihat tadi semua teriak keras, suaranya keras. Saya menyambut baik kedatangan jersey di sini. Saya sudah yakin desain yang sangat menarik, sponsor sudah banyak. Insya Allah hanya persib dan sepak bola yang saya saksikan bisa mengangkat emosi warga Bandung, Jawa Barat dan seluruh dunia dan negara. Karena yang menentukan persib dari mana-mana. Saya kira itu saja yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan acara ini lancar dan festival juara. Saya akhiri dengan teriakan. Sekali lagi, mengangkat di Bapak Karla sebagai tanda hormat dan kesuksesan. Persib! Kurang terdengar. Persib! Sekali lagi, sampai terdengar sampai Jakarta. Persib! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup Persib. Hidup Persib. Hidup Persib. Yang saya hormati Kantor Desa Siliwangi, Direktur PT Persib Bandung, Komisaris serta Pak Wali Kota, kemudian tamu muhtar dan seluruh hadirin sekalian, terutama Boboto paling hebat, Boboto paling banyak di dunia, yaitu Boboto Persib Bandung. Kita bersyukur pada sore hari ini kita secara bersama-sama akan menyaksikan persiapan tim baru Persib Bandung untuk ikut serta Piala Indonesia musim tahun ini. Dan tentu saja kita sebagai Boboto dan seluruh Jawa Barat pasti akan kita mendoakan, mendorong, menyemangati insya Allah pada musim ini sebagaimana pada musim sebelumnya. Insya Allah Persib juara kembali. Saya atas nama pemerintah Provinsi Jawa Barat tadi udah bisik-bisik dengan Pak Umu, bisik-bisik dengan Pak Gelen, dengan semua pihak. Insya Allah saya 100%, bahkan 100% ada di belakang Persib Bandung. Doakan, mudah-mudahan segalanya berjalan lancar. Saya mendengar aspirasi warga Bandung, warga Jawa Barat untuk supaya pembukaan PON itu dilaksanakan di Gelora Bandung Lautan Api. Untuk
wabarakatuh paling mulia di dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liga yang baru kita juara lagi. Saya doakan squad ini squad juara 2016. Dukung terus Persib.